Мая диэбиттэр. Ага. Четвертое, десятое мая. Закрытие влаги. Закрытие влаги диэн оҕото тугуй? Чэ көрдүгүт эрэ бу Бу сир ньуура. Обычно саас э хортуоппуй олордохто. Институт непрерывного профессионального образования Арктический государственный технологический университет реализует курсы профессиональной переподготовки, организатор фермерского хозяйства. С 2003 года здесь обучаются на базе среднего или высшего образования фермеры, которые хотят участвовать вот в конкурсе. Наибольшее количество слушателей были у нас с 2013 по 2018 годы. Это от 100 до 300 человек в год. Преподаватели, лекторы привлекаются с различных организаций. Это у нас Центр информационно-консультационного информирования, сейчас ресурсный центр ЕНИСХА, научно-исследовательский институт и так далее. Фермер буолаары гыммыт киһи диэн ити аата тыа сиригэр олорор кэтэх хаһаайыстыбалаах киһи буолуон сөп. Эбэтэр буоллаҕынан атын сфераҕа үлэлии сылдьыбыт киһи кэлэр манна. Уонна кэлэн аан бастаан бу ЕГСХ иһинэн баар эбии үөрэхтээһини мин ханыахпар хайаан да барыан наада. Самое главное буолла манна кинилэр кэлэннэр дьэ тыа киһитэ ыарырхатара диэн кумааҕы үлэтэ отчуот. Ол иһин буоллаана дьэ кумааҕыны кытта хайдах үлэлиэхпитин сөбүй, государство биэрэр көмөтүн биһи хайдах ылыахпытын сөбүй диэҥҥэ дьэ кумааҕыттан хаҕалаан үөрэнэллэр. Онно буоллаҕынан бу институкка биһи кэлэммит дьэ кинилэри бу курдук тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн көмөлөр бааллар. Ол уураах нормативно-правовой акт тахсан дьонно туох ирдэбиллээҕий, туох критерийдээҕин барытын тыыста дуоска көрдөрө-көрдөрөбүт үөрэтэбит. Онтон дьэ кинилэр сүрдээҕин билии боҕону ылан уже дьиэлэри тиийэннэр практически бэйэлэрин аймахтарын, дьоннорун, ийэлэрин, аҕаларын кытары сүбэлэһэн бараннар маннык хаһаайыстыба оҥосторбут биһиэхэ ордук эбит диэн токуйдулар. Уонна главное, тыа хаһаайыстыбата ыытар конкурсугар киирэллэригэр докумуоннарыгар туох докумуон ирдэбилин тыыс да барытын олох досконально биирдиилээн үөрэтэ сатыыбыт. Онно үөрэнэллэр. Саха сирэ төһө да сүөһүннэн сылгыннан дьарыктаннарбыт, эриэккэс уонна өссө дохуот киллэриэн сөп маннык халаалар диэн араас салааҕа, түргэнник ситэр халааҕа, үүнээйигэ, дьэдьэҥҥэ тиийэ тыыстабары кэлэн грант ылан көмүскүү сатыыллар. Фермер буолуон баҕалаах киһи бэйэтин дэриэбинэтигэр бастатан туран дьаһалтатын баһылыгын уонна тыа хаһаайыстыбатын кытта сүбэлэһиэхтээх. Мин маннык гыныахпын баҕарабын, оччоҕунан хайа диэки барабыный диэн. Онтон тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар тиийэллэр иккиэн уонна дьэ тиийэн бараннар, онно бэлэмнэнэннэр, ол кинилэр управление обязательно ол дьону манна үөрэттэри ыытар. Онтон дьэ уже хаҕаланан киирэн бар. Былырыын буоллаҕына агростартапка 232 киһиттэн 34 эрэ киһи ылбыта. Ити аата биирдии миэстэҕэ сүрдээҕин улахан конкурс баар. Ол иһин ким бэлэмнээх, ким бу особенно ИПК-ҕа үөрэммиттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта көмөлөсүһэннэр, онон сопровождениета сүрдээх улахан. Оҕо эрдэхпиттэн бэйэм эмиэ инник сүөһүннэн ийэм, ийэн сүөһүннэн дьарыгырар буолан урут уруккаттан кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт. Уонна буоллаҕына бэйэм 8 сыл быһа маҕаһыыҥҥа үлэлээбитим. Чэ уонча сыл буолуо өссө. Онно манна атын тэрилтэлэргэ уонна бу кэннии кэлэн СХПК Бэртааска үлэлии сылдьабын, молочный сыахха. Онно билигин кэлэн чэчи бэйэм туспа барыахпын сананным. Чэ бу тыа хаһаайыстыбатын иһин биир ийэм уже сааһырда. Онно чэ бэйэм уонтан тахха төбөлөөхпүн. Онно оннук ити билигин Агростав диэн үчүгэй баай программа көрүллүүттэн олус үөрэбин. Моя семья всегда владела коровами. Ага, с детства я привыкла. Коровник, сенокос, зимние работы, дойка – это привычно было. Конечно, я экономист с 20-летним стажем, и в моей жизни был очень большой период, больше 15 лет, когда я от коров совсем отказалась. Типа всегда в детстве всех, наверное, моего поколения пугали, будешь плохо учиться, будешь на ферме работать. И мы как-то думали, что ферма это не для нас. Но в какой-то момент, когда я уже повзрослела, вокруг все говорили, что сельское хозяйство в наших условиях вести невозможно, что оно убыточно. Я как-то задумалась, да, каким-то образом наши предки вели же это хозяйство, да, и у них были очень примитивные орудия для сенокоса, да, но тем не менее они сохранили крупный рогатый скот. Я очень уважаю их труд и то, что они донесли на, вот, наследие свое до нас. И в какой-то момент я поняла, что мы, оказывается, наше поколение, относимся пренебрежительно к тому, что они сделали. когда отказываемся от ведения сельского хозяйства. И будучи экономистом, ну вот я работала экономистом, менеджером, да, сейчас я являюсь директором достаточно крупной организации. Я с 2015 года купила телят двух и их вырастила. Сейчас у меня две коровы, один теленок. Ну, их могло быть больше, но вы понимаете, да, ежегодно все-таки идэһэ, да. Вот. И хочу сейчас попробовать именно коров не нашей вот породы, которая осталась советской, а привозных коров, у которых, которые дают больше молока, которым надо соблюдать специальный рацион кормления. И хочу попробовать себя вот именно в организации сельских, сельских фермерского хозяйства. Чэ бу Мария бэйэҥ быраас буолан тураммын бу тоҕо фермер буоларга туруннуҥуй? Мин бэйэм мин аатым Мария Скрябина диэммин Хаҥалас улууһуттан сылдьабын. Тун бэйэм үрдүк үөрэхтээх бырааспын, үлэлээбитим 2006 сылтан үлэлии сылдьабын. Уонна бу быйыл кэлэммин уурайдым үлэбиттэн. Уонна мин бэйэм ити кэргэммин кытары хортуоска олордуутунан дьарыктаммыппыт быйыл саас үһүс сыла буолла. Уонна это постепенно кэҥэттэммит. Хортуоскабыт урожайын элбэтин оттон туохтаахпыт. Итинник уже направлениенан барар уже билбээбитер уверенный туохтаахпыт. Тан хайыннарын өссө. Оннуттан натуральный продукт, саха сирин бэйэбит үүннэрбиппит, игин диэн. Хортуоска үүннэриитинэн оттон оҕо эрдэхпититтэн иһин биир били хайыыр буоллахпыт дьэ. Хас саас аайы дьиэ кэргэммитинэн ордобут уонна аты бэйэбит урожайбытын бэйэбит сиибит, хантан атыласпаппыт, иин диэбит курдук били привозной иин диэни хайабат буоллахпыт уонна оттон үөрүйэх буоллахпыт Ол иһин үс сыл анараа өттүтүгэр уже олордон саҕалаабыппыт. Билигин буоллаҕына туохпут сирбит балтараа гаа курдук олордобут. Уонна быйылгы урожайбыт үчүгэй отборный хортуоската хэттэ үстүн таха куул буолла.